Salche sekang jon puijalawo class 4 pori dongnai jon jamatia hostelo langma sowoni aboni nukhungo tini thangai sogoika omopur Gamuko Kamini brwi bodolok bongni nukhung sujaya bongo kisa misa Chobacho khanya bagai tongimaliya aroni brwi bodolok borongno ja suktui ja mantui thaijaknai bwsa thaijaknai jon jamatia ni nukhungo ini thanglajak naitongdi joyagai sungbai.